sedang ya ketika kam ngadu senam 2019 but ni sedang dah kapa kendiat ngot kimamba atau por ngidang don hadian suki da lembaki awareness lembaki program apa ki bangla penlong te kibri la nawan te mentang la don kombasi sepatan di members ng society but ki kam ki bangile mainly babuan kedai namtaki agricultural activities but kumjuro bade farming te bede berka farm idon kanika pikiri baka poultry te habai pat ka IBCS ka plan hi ka bangile amta kalong ba ni don ka collection marketing center tingila sim ya kani sitet kita kalong ba ni don ya ni ka CMC collection marketing center akaban la yo ru ya ka sanction nam ta man sna ya ka prefab ka dei ka kanja cold storage ka bangku ya ki marep nam ta bangin yo ban poi sa keleng ke jaka ka ba idon kam te aga jo por ni la sedang ya kani ka ni don kani ka grocery shop ke dukan te kita ki activities ka nilong te bat ki plan ki ba pon ki bangidang ya aim tang idang ya penbet bat ka government Kecengi di ba sengkang halang lingwa kam ngalong wi niki membar jongga dong yurem IBCS limited wat kani kapur penyiski ya ka kan ka kali ke bani layo ba jongga ni ka prime kani ka prime ERV lani to ka prime agriculture response vehicle ka bani yon ba ka naka sarkar jila ba laaj nyerap ini ka kuka society but ya kani ka kali kalong ba ni mobilize limba jong kani ka CNC committee but kani ka jundon kani ka kali kemat ki babun ki activities nomor ka CNC committee kemudian ka collective marketing center ka banpet ya ki ide bi mareng ki ba don hapo jong kani ka jong kani lesi kalong kala ke jingrap nong taki nong rap dong yang kini na niru ide ki banyak dan habar ka IBCS na ka group yai teli SG de ha jingdon jongi bak IBCS ru la yo shibun ki jingito ila yo bandong ki members ila yo ban share tang ila yo ru ya kani ka pisah ka ba san hajar barway personal ke kani hi jing don hi jong kani IBCS ba kini ki jing mentoi bingi yo lawan ra shibun ya jing mentoi ka group ka jong